Goed. Goed. Nee. Ga weg. Goed. Kom op. Goed zo. Oh, dat is wel heel braaf. Hier. Goed. Nee. Goed. Goed zo. Goed hè, zonder zweepje. Nou Mara, Oh. kijk of zij het doet. Mara. Wacht even voor Goed. man. Kom, goed. Ja, hij doet het wel. Mara. Goed. Hey, doe normaal. Hier. Ja, ik ben wel braaf. Deze. Zij doet het niet zonder zweepje. Hij wel. Kom hier dan. Kom hier dan. Kom dan. Goed. Deze. Goed. Ja. Hij doet het zo goed hè. Mara, je bent een jaloerse soepkip. Hier. Kom.